Ayo gosok Stambul 2 ya. Buat kode Cide yang mau olahraga, ayo happy enjoy bersama Savera. Koipet. Hasil itu Koipet Center. Jatuh di tanah. Sweater siap buat Ko Budi, Papi oke, ayo ah maju, belum panas, belum seduh. Koko Yueng, jangan dipikir sampai terlalu sayang. Tapi oke, oh Budi, Wijang, ayo ah maju. No, lihat kan bukan berpanas dia tuh. Mau mari dia. Jikalau jodoh tiada kemana, Apa? Sapera Entertainment untuk Anda ya. Sudah dilepas lia Koko Peter Koyueng Cekipet jangan-jangan dikenang-kenang. Ah, gak usah repot-repot ah. Tadi enak kita. Makasih. Makasih. Bang Laris manis. Lu mak nggak ada menyanyi tuh. Deh, per ke bawah dua-dua lu. Tuh, makasih. Iya. Sudah dilepas kebudi. Jangan-jangan dikenang kodok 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 kodok. Oh, ini dia. Kalau sudahlah jadi neneng Lia. Aduh, kalau ngedenger lagu Stambul kayaknya kita nggak mau itiam teng kopi ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa? Sudah dilepas, jangan-jangan dikenang-kenang. Kalau sudahlah jadi, sudah jadi memang si orang lain. Aduh sayang, Koko Budi. Koko Yue, Bos Peter. Aduh, sudah itu Koko Budi, Koko Yue. Sedang itu memang sedang disayang. Koko Yue, terima kasih. Sedang itu, sedang disayang. Malia, yang ini siapa Malia? Papi, oke. Koko Budi ya. Kalau sedang diturut, sedang disayang. Belum bercerai, ntar dulu. Kalau bercerai muda, kalau bercerai muda, hah? Orang belum diceraiin sih. Kita kawin lagi. Aduh sayang, layu. Laksana burung goyueng goyueng di cabang-cabang kayu goyueng goyueng goyueng. Gua kagak bisa. Weh, goyang gua mahal. Lu kan tahu. Gua goyang gocap. Goyang aja pahit. Laksana burung goyueng di cabang-cabang kayu bos Peter, bos Peter, bos Peter. Apa tuh gue mana sawi kali? Ini goyang emang, banter. Kalau saya mau pikat bos Peter, bos Peter, bos Peter. Ini gimana? Nambah gue mah, nambah. Oh enggak. Kenapa terlalu tinggi? Peter mau nyusul ke SS ya tanggal 21, tenang ya. Ada cemilan ya. Asal kiriman SS ada cemilan ya. Asal kamar mari rusak nenek-nenek mulu. Mau nyusul kemana tekolun mana gitu ya. Tekolun mana tekolun ya. Cek ipet mana tekolun. Kalau saya mau nyusul, saya menyusul ke Sukatani, kampung Cikarang jauh sekali. Aduh sayang, satu dua memang. Apanya? Masih disuruh goyang aja sih. Hah? Iya. Kalau satu dua. Tarik lima. Ika mah nggak ngeliat, Pi, yang ngeliat ono Papa Ipet, ono nongtot katanya. Kalau satu dua, gampang, gampang dicari. Makanya gue mantap kalau mati, ya kuburan gua nggak boleh kebiduan, berisi. Digebukin mulu orang mau bikin kondangan sama budak nyawer. Ada. Enggak, ngomongnya kayak mau bekasin ya. Kalau satu dua gampang, gampang dicari. Koko UN, Koko UN. Udah minal aidin tadi ya? Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin ya. Jahat, jahat dia nih. Kayak mau bekasin emang ya. Kalau tidak langsung. Pi, genepin jadi 40.000, Pi. Apa? Kalau tidaklah sama koyu seorang. Bos Peter. Aduh sayang, Mami Leni. Kalau jatuh di kursi Kenapa Koko Ica? Koko Ica kenapa Koko Ica? Biru-biru ya? Koko Budi. Tapi Ipet. Tapi Ipet. Pakai nukerin lagi ya, ya. Ntar dulu. Mau ngomong apa lagi kakak? Kali ini masih terbaik selalu masih buat Koko Ipet ya. Kalau tadi pantunnya apa? Lupa kan gue ya. Apa sih kamu? Saya tadi putus, putus talinya. Kalau yang Ika cari, hah? Yang Ika cari, Koko Icang. Koko Icang nyawer boleh Koko Icang. Ayo Dewi, untuk terus. Hah, abis cengbeng ya, nyawer ya. Cing. Atuh iya, bagi pembe 10.000 ya. Cing. Atuh kirang apa? Udah bisa masih ya? Berarti Koko belum habis ya? Kalau yang Ika cari, Koko Yue. Diam-diam. Koko Yue. Yang baik. Ntar dulu. Koko UN.